pou fer zot dekouver zistwar Dalpori Dewa. Anfin, zistwar Dewa koumanse par mo granper, mo dada, e li, li mem ki'nn kre Dalpori. Parski li, toultan ti pe vann gato, vann sa, enn zour, li dir, "Si mo seye, mo pran tigit dal, mo met dan lafarinn." Li fer li enn dalpori. Me selman li, li pa'nn fer li kouma mo papa, mo papa, li, misie Dewa, li ti so zanfan, li, li'nn aprann, li konn fer dalpori. Li'nn aprann, li amelior dalpori la, li fer li dan so manier. Zordi, pou dalpori gagn non, se gras a mo papa, misie Dewa. Lematin, touzour kouma dabitid, touletan, parey mo papa ti pe leve lontan, e nou lev boner, 3h30 par la, nou koumans nou travay, nou met bann mizanplas, nou met nou bann kari, nou bann rougay, nou bann zafer, nou prepare. E nou koumans petri nou lafarinn, kan nou fini petri nou lafarinn, nou met li koze, ziska nou kraz nou dal, e la nou met li fre, e kan nou fini, nou koumans nou travay, e kan ariv 6h30, bann dimoun koumans konsom dalpori lematin, anmemtan nou bann travayer koumans rantre 7h, e la nou travay koumanse, nou demare ziska 30. Reset nou switis, li bien sinp. Pou gagn lakalite, li aste bon lafarinn, delwil rani e bon dal. Si ou vreman ou ena lamour dan travay, ou bizin aste bann zafer de klas pou kapav donn dimoun manze. Ou pa kapav aste bann kiksoz bon marse. E pou nou, se sa mem, li pena okenn sekre. Ou bizin bon kiksoz touletan, ou bizin pa negliz ou travay.